ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning makapagmulalang larawan, ban parangalan taya at manalangin para king alang anggang kailangan tamu, uli na ning e tamung matampak a anak, aduan ta pa mu rin ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi ting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, adaun mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin king novena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na kekami, ban maging Indu mi, ikang maganakang dili, ing malugud dili, karing sablang indu, malugud mu keng belikdan, ikaming kekaming anak. Ngening aduan mi ing kekeng saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na karing sablang kayaduanan mi. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing divinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus, kung ninu mang darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman, king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul a ing lugud karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnovena. Paguamuamu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios, detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpa atyu banua. At king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning mapanluwalu mung Indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mung kasaupan. Amen. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud a Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, liguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung panibala ring kainakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad tamu pu. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king Santisimo Sakramento ning pamangumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin na mang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamagpalaganap king pipandian na niniting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne at pasiknangan ing Santo Papa tamu, i Francisco at ding obispo, ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at papalto kayapan ding tau, Balu ming kilalanan king ing Dios, iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami, atyu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo, ampong karing kapara ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midayakanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Siklaud tamu pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Amen. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami, king balang penandit, ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekang kailangan. Amen. Panalangin kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune nang atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampo ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na, ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami, laus ke sanang lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu, para kekami abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami bilang pekamaragul diling tanda ning kekang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sana ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo ing alang angga nang saup ning malugud ning Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ra ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit, ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan, saupan mu lang makatalus, king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, abe tala pu king kekatamung panalangin, kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Elson and Lizalyn Pasano, Elisa Conrado and Eufrasinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynaldo Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard and Jane Giao and family, Jolie, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Aline and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello Venice and family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Ann Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Bong and Jasmine Minebes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis and Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Erozo, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Eddie and Rosalind Gilas, Robin and Chit Angeles, Nidi Macalino, Ashley and Lay Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chai Carreon, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Mervin Lagman, Christopher Dungo, Ian J. Hinco, Jasper John Caborata, Salvador Martin Jr., Marlene Santos Martin, Marcelino Nulud. Birthday, Renato Angeles Jr., Ramon Ang. Kayadwanan, Loravel Manyalak, Malutak Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rosalyn and Kathleen Sebastian, Jerby Ireland, Claire Sikat, Nina Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris Pineda, Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Claire Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Crisanto Santos, Apolos and Randy Sanchez, Kristen Teres Sanchez, Peaches Ocampo, Joseph and Carlo and Eileen Manyalak, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pasencia Sanchez, Joshua Angeles, Chit and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Maria Jela Garua, Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenalyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Cecil Manlutak, Teresa Taruk, Lucia Flores, Marietta and Rogelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Jane Caborata, Marcelo Lagman, Chelo Dungo, Among Paul Sahagun, Joel Nobio. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Felino Salome, Jose Tungul Senior, Gloria Lopez, Gilbert Inco, Simeon Maria Godofredo, Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Mervin, Gregorio, Eli, Rosalyn, Victoria, Emerenciana, Emilia, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, James Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Enrico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Domingo, Marcelina, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hemelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Merilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomar, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Pablo Giao, Benedita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Chris David, Primo, Marlo Alfonso, Raymundo, Maxima David, Colombina Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonio, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marcelino, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Narciso, Edric, Solanoy, Ernesto Kayanan, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Jose Flores, Ronnie, Rey, Jose, Salvador, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Homer Garcia, Jose Tungul Senior, Gloria Lopez, Julian, Maria Gomez, Felino, Salome Gomez, Monico, Manuela Tungul, Victoria Gonzalez, Pablo, David, Martin, Dominica, Jeronimo Vitug, Valentina, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio, Edilberto, Amelia, Maxima Santiago, Heranoso Nulud, Guillermo, Felipa Bautista, Gilbert Son, Rufino, Alfino, Alipio, Dominica Gosum, Melissa Gonzalez, Doroteo, Lolita Garua, Siriaco Piatros, Filomena Angeles, Pedro, Paula Cortez, Lolita, Arnold Nakar, Florencio Lozano, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. King kekatamung ebanghelyo ngeni, dakal ya pepakayap a masakit ning Ginu tang Jesucristo. Ganakan ta la ring kakilala, kamag-anak, balu tamung masakit at sana midinan lang kapaldanan. Umpisan ta ya naman ngeni ing mumunang aldo ning Triduo, king anting parangal king Santo Niño. Panalangin tamu naman kaya, na sana midinan tamung masalese pamikakatawan. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Ginu, king amanu mung mipnung kabiasnan karin ke makiramdam, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, king upaya mung pakayap kekami, karin ke manalig, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, king bie ming pamanalangin, papagbanalan mu kami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king makapagmulala mung kaburian, ing kekang Iglesia kailangan yang makapakirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ibie mu ing espiritu ning kapibabatan at lugud karetang mipasakitan pauli ning kasalpantayanan da keka, ban maging matatag at tapat lang patutu king darala mung kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, anti na ning ding sablang anak, antimo ing aus na karela, tau lang ating laman at daya. I Jesus mismu mekilupa ya karela, at mekisanmetung ya king karelang pangatau. Depatan na iti, ban king kapamilatan ning keyang kamatayan, akua neng alipul ing diablo a makikayupayan king kamatayan. King makanyan a paralan, ikua na lang atimawa retang meging alipan king kekaba na ning bie ra, uli na ning takut da king kamatayan. Masalang tutu king aliwa ring anghel ding keyang sasaupan, nune agpang king sasabian ning kasulatan, ding palipi nang Abraham, ilang keyang sasaupan. Iti mangabaldugan king kailangan yang makilupa king sablang bage karing keyang kapatad. Ban akua nang maging tapat, mapaglunus a matas a saserdoteng susuyu arapan ning Dios. Kanita, akua rang mipatawaran ding kasalanan da ring tau, uling ya mismu dinalan yang kapagsubukan at kasakitan. Inya ngeni, malyari lang asaupan ding aliwang daralan king kapagsubukan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. Ulitan taya pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau, kekayung sabian, dalit kayu para keya, dalitanan yeng kapurian. Idalit yu ing makapagmulala nang depatan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ding sablang sasamba king Ginu. Pamintuan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya, e yu sana kakalingwan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O lahi nang Abraham, a keyang talasuyu, o anak nang Jacob, a pinili na ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu la. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tuparan na la ngan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Talakad ta pu. I Kristong Jesus, a kekatang tagapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga, king kapamilatan ning mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalako la king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale ri Simon at Andres, kayabe re i Santiago at i Juan. Makarate ya kanita ing babaing katuangan nang Simon, uli ning matas ya lagnat, at sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat, at sinopan neng tinalakad. Kanita murin, likwan ne ning lagnat ing matuang babai at migsilbi ya karela. Inyang silim-silim na, limbug ne ing aldo, ding tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipanan ding demonyu. Mitipun la ring sablang memalen king tulid na ning pasbul ning bale, pepakayap na la ding dakal a taung masakit, a maki miyayaliwang kapanandaman. Penabi na la naman ding dakal a demonyu, a e na pepaburen migsalita, uling ila balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus. Minta ya king lugal a tahimik lual ning balen at karin ya menalangin. Penintun de ri Simon ampon ding kayabe na. Inyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ko ring sabla." Dapot nganang Jesus karela, "Kailangan tang munta karing makalapit a balen, ba ku makapanaral mu naman karin. Iti ya ing sangkan nung bakit meko ya, obat meko ku Capernaum. Inya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga at panabi no ring demonyu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu na pu. Malino king ebanghelyu ing kapagsadya nang magsilbi ning Ginu. Adwa ya kabaldugan ing amanung magsilbi. Magsilbi ku, buri nang sabian, pwede ku, malyari ku, available ku, ne pu. Pwede ya naman mangabaldugan sumuyu o kaya sumaup, ne pu. Magsilbi kung magsilbi. Buri nang sabian, makasadya kung sumuyu. Ikit tamu king pamamasa ing kapagsadya nang magsilbing Jesus. Tinuru ya king sinagoga, kaybat minta ya king bale nang Simon, at pepakayapan ne ing katuangan nang babai. Malapit nyang lumbug ing aldo, nyang lupungan de ring dakal a tau, ay ating miyayaliwang kapanandaman, at ding inalipnan ding marawak a espiritu. Binie nang Jesus ing kayang sikanan, panaun at oras, ing kayang upaya karing taung mangailangan. E naman piadyan ing dakalan taung munta kaya. Pero migsilbi ya karela. Migsilbi ya para karela. Dakal tamu naman pu pangabalanan, ne pu. Ding magobra pu kekayu, balu yu ita. Lual ning pamagobra pati ngapun, mamalengki ka, maglinis kang bale, lingunan mu ing pipipian, maglutu at miyaliwa pa. King karanasan tamu, balu ta naman, istung binie mu ing kekang sarili king obra, king pamanyau, kagisan nang karin. Magal ka. At isip ku, makanyan mu naman ing milyari king Ginu tang Jesucristo. Mepagal ya, ne pu. Nung mapapagal ya naman ing Ginu tang Jesucristo, at nung mepagal ya, makananu mung papanumbalikan ing kayang sikanan at sigla, ing kayang kapagsadyan magsilbi. Agpang king ebanghelyo, king kayang pamanalangin, king kayang pamagdili-dili, king kayang kaugnayan king Ibpa, karina akakuang pasibayu ing kayang sikanan. Sinabi na pung Mother Teresa karing kayang madre, "Nung e ko masyadung dakal a gagawan, mangadi kong kapit nang oras. Ustung tutu kong dakal-dakal a gagawan, mangadi kong aduang oras." Istung ditak ka gagawan, kapit nang oras. Istung dakal ka gagawan, aduang oras. Balamu pu mali yan e. Balamu pu counterintuitive ya. Pero nung ikumpara me keng pamangan, tutu ya pu ing sinabi nang Mother Teresa. Potang dakal kay obra, ay, e na ku pamamangan, banta ayari ku ing obra ku, nga mu. Pero ing tutu na nita, potang daranup ka, potang mangaina ka, milalako na ka energy, ing utak mu e ne masyadung makaisip mu naman. Inya sa diritak ing kekang ayayari at mababawas pa ing kalidad ning kekang obra. Makanyan mu naman king bie espiritual, ne pu. Mas lalu tayang kailangan ing pamanalangin, potang dakal ta pangabalanan, karin ta sasaluk sikanan. Aduang sangkan obat maralas yang manalangin i Jesus, libutad ding dakal nang gagawan. Munang-muna, pamangilala king panibatan ning kayang upaya. Balu na ibat king Ibpa ing kayang upayang makapagpakayap karing masakit at makapagpalwal karing marok a espiritu. Kasaguli mu kaya ing magpasikat at magpayabang, ing magdagul-dagul salu, ing gawa yang fans club o kaya subscribers. Pagawang tarpaulin at pabalu na karing sabla ing arapat nang milagru. Ali, migpakumbaba ya't kilalanan ne ing sibul, ing panibatan ning kayang agagawa. Mengari king host a panugtug tanaman, balu nang Jesus nung e ya makataid king gripu, ala mu namang grasyang dumagus karing susuyuan na. Ing kaduang sangkan, obat maralas yang manalangin ing Ginu, ya pin ing katapatan na king misyon, ne pu. Uli ning pamanalangin na, menatili yang tapat king kayang misyon, ing ikalat ne ing kayarian ning Dios. At nakasaguli ing magsilbi, lalu na nung ding sisilbian mu papalakpakan da ka. Masaya potang ding taung makapadurut keka, tanggap da ka. E na ka bisang mako karin, ne pu. I Jesus, e ya pepaisaul king makanyan a tuksu. Panintunan da ka ring fans mu, ngara ring disipulu kaya. Ing pakibat nang Jesus, tara, munta tamu karing kasiping a baryu, ban makapanaral ku naman karin, ngana. Nung nukarin mas kailangan ing kayang kasuyuan, karin ya munta. Ing kapagsadya nang magsilbi atyu mu naman king mas maragul at laganap a kayapan. Ing panagkat na pung Jesus kekatamu king pamamasa ngeni, manatili ko kanaku, nung makananu kung manatili kekayu. Nya, nung manatili ta kaya, manatili ya naman kekatamu, e na katamu paburen. Talakad tamu pu ngeni at iyampang tala ring kekatang panalangin at pamangailangan king Ginu. Manalangin tamu king Dios ban ipagkalub na kekatamu ing grasyang tuki king Ginu at adaig ing sablang tuksu. Ngatang manalangin, Ginu, itabi mu ring marok a espiritu at ulwan mu ing sakit mi. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu at ulwan mu ing sakit mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra pakilibe ing karelang katungkulan, mingat karing penabilinan ning Dios karela, king kapurian a ibat karing tau o king makayatung upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu at ulwan mu ing sakit mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, mika inspirasyun la sanang magobra para king ikakayap ding karelang sasakupan, at kapilan man e la magobrang pauli na mu ning ambisyun pampulitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu at ulwan mu ing sakit mi. Para karing daralan kasakitan, agad no sanang saupan manakit kasnawan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu at ulwan mu ing sakit mi. Para kekatang makatipun keti, mabiasa ta sanang magtagumpe babo ring sablang tuksu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu at ulwan mu ing sakit mi. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginu, gawan mu keng parating matingid king kekang pangayatsu, lalung-lalu na karing oras na ning tuksu. Manalangin keng taimtim, ban mirakayanan king kekang sikanan at agrasya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a kekaming daraun. Ding daralan kasakitan pauli ning tapat dang kasuyuan keka, tumula la sana king pamakisanmetung da king karelang Kristo a kekang Anak, at atalastas da king ding karelang lagyu, makasulat la karin banua kayabe ring mepili. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king ligaya mu. Osana king kakatas-katasan, nuan yang daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie bie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Itamung anak ning metung a Ibpa, manalangin ta ngeni kaya, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Siklaud ta pu. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya niting sakramentu, pasikanan me king katutuan ing kekang balayan. Saupan mu la ring kekang tapat a kawan a lulupigan da't magdusa, ban pusanan ing karelang krus kagum nang Kristong kekang Anak. At busal ning karelang kasakitan, matula la sanang mayaus Kristiano. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Good evening po.